الحمد لله. الحمد لله الذي أكرم بني آدم على سائر المخلوقات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي لا معبود بالحق في الوجود إلا إياه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Para hadirin jamaah Jumat nyang dirahmati Allah, mari sama-sama geutanyoe tapuja Allah nibak uroe nyang sangat mulia nyoe, mantong neubri kesehatan, kesempatan kepada geutanyoe bersama, sehingga dapatlah geutanyoe talangkah di teumpat nyang mulia nyoe untuk sama-sama geutanyoe tapeubuet, takeureujakan saboh ibadat nyang ka geufardu lé Allah, yaitu seumayang Jumat secara berjamaah. Kemudian, salawat dan salam sama-sama geutanyoe kirim dalam limueng baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah neupeuteungoh umat dari leumbah nyang peunoh deungon keujahilan u ateueh puncak gunong nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan. Berikutnya juga kepada seluruh para sahabat dan keluarga beliau sekalian yang telah ikut membantu Rasulullah dalam menegakkan visi misi Rasulullah, yaitu menegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah. Kemudian juga kepada seluruh para tabi' tabi'in, alim ulama, mutaqaddimin, mutaakhirin, ulama salaf, ulama khalaf, dan juga kepada alim ulama muktabar, insyaallah. Ikraman kemuliaan geutanyoe bersama kepada gurée geutanyoe bersama, Abu Musyid atau Teungku Raja Imam, yang beliau sebagai gurée geutanyoe dalam sidang yang mulia, dan juga kepada seluruh gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, dan yang teristimewa kepada seluruh jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Para hadirin yang mulia, sama-sama tamaklumi nyang bahwa uroe nyoe adalah uroe Jumat, di mana oleh Allah neupeurintahkan keu geutanyoe selaku umat daripada Nabi Muhammad untuk, yaitu menjalankan satu ibadah yang Allah fardukan. Yang fardu nyoe adalah fardu ain untuk setiap orang yang telah mukallaf, yaitu sembahyang Jumat secara berjamaah. Cuman, sebelum khatib membahas lebih lanjut, na ureuëng tanyong, pakon meunyoe seumayang Jumat nyoe awai geudahulukan pembacaan rukun khutbah deungon seumbahyang? Pakon beda deungon seumayang uroe raya? Meunyoe uroe raya awai seumbahyang, dudoe, yaitu geubaca khutbah. Meutuléh dalam kitab bahwa bak seumayang Jumat, khutbah, rukun khutbah menjadi syarat untuk sahnya, yaitu Jumat. Ketika sesuatu itu menjadi syarat, maka yaitu didahulukan. Meutuléh dalam satu kaidah, "Asy-syartu muqaddamun ala masyruthih." Syarat didahulukan di atas masyruthnya. Yang jeuet keu syarat adalah membaca rukun khutbah dan masyruthnya adalah seumayang Jumat. Meunyoe seumayang uroe raya, nyoe adak hana khutbah pun sah untuk seumayang uroe raya, karena khutbah bak seumayang uroe raya bukan syarat untuk sah seumayang uroe raya. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah, ureuëng-ureuëng nyang mantong neutanom, yaitu keukuatan iman, istiqamah dalam jiwa, maka uroe nyoe teutap, yaitu geuhadir untuk melaksanakan salat berjamaah di dalam masjid yang mulia nyoe. Ho mantong nyang kira-kira droe teuh ka mukallaf, Islam droe teuh, baligh, berakal, laki-laki, sehat tuboh, dan mustautin. Nyoe tujoh boh na keuteuntuan teuseubut bak ureuëng nyan ka wajéb untuk jak Jumat. Meunyoe kira-kira droe teuh ureuëng Islam, baligh dan berakal, nyoe uroe nyoe wajéb. Maka, untuk hadir bak ibadah nyoe, yaitu ureuëng-ureuëng nyang ka geutanom istiqamah oleh Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka geubri taufik oleh Allah. Maka meuhai that taufik nyang Allah bri keupada hamba, nyoe meuhai taufik nyan. Tameulakée bak Allah, meusabe-sabe geutanyoe dalam taufik. Bék gadôh taufik nyan dalam jiwa geutanyoe. Cuman putra taufik nyan. Seuring geutanyoe taulang-ulang, taufik, taufik, taufik. Putra ma taufik. Taufik adalah diberikan kekuatan oleh Allah untuk menjalankan ketaatan. Bak tapeubuet taat, inan geubri kekuatan lé Allah. Keu soe geubri? Ka teuntée ureuëng-ureuëng nyang geutakdirkan oleh Allah untuk geupeuduek, yaitu taufik tersebut. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang ka geujok taufik lé Allah, ban barangkaban, pat barangkapat tanyoe, peue mantong keusibukan, teutap uroe nyoe talangkah geutanyoe untuk geutanyoe peunuhi panggilan Allah, geutanyoe laksanakan seumayang Jumat, yaitu hanya dua rakaat. Kon geujok keu ureuëng tiga. Kon kareuna tiga troh keunoe. Kon kareuna rayeuk tuboh troh keunoe. Tapi kareuna iman nyang teutanam dalam jiwa. Ini adalah panggilan iman. Kon panggilan tuboh tiga, oh, gara-gara tuboh tiga. Na cit kadang-kadang saudara geutanyoe nyang tuboh raya tiga, tapi hana mampu untuk, yaitu neugrak langkah untuk neulangkah keunoe bak masjid nyoe untuk sama-sama geutanyoe laksanakan seumayang Jumat. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Maka dalam udeb nyoe, putra nyang neupeurintah lé Allah nyan jalankan. Leubeh-leubeh, yaitu peurintah nyang peurintah tersebut, yaitu sifatnya fardhu ain. Nyoe uroe nyoe, nyoe fardhu ain. Fardhu ain nyoe mesti dilakukan oleh setiap individu. Beda ngon fardhu kifayah. Na sidroe ureuëng peubuet seumayang jeunazah lam gampông, nyang laén ka glah untuk keu fardhu, ka gugur fardhu. Tapi untuk Jumat, keutika sidroe ayah beurangkat untuk jak bak Jumat, han gugur Jumat keu aneuëk. Keutika sidroe aneuëk nyang ka baligh, nyang ka teupeunuhi keuwajéban untuk meulakukan, yaitu salat Jumat, nyoe han glah sidroe ureuëng chik apabila jipeubuet lé sidroe aneuëk. Han glah, kareuna nyoe adalah fardhu ain, seutingkat deungon fardhu ain nyang laén, meusti jipeubuet oleh setiap individu. Meunyoe meunan, nyoe, seukira-kira aneuëk geutanyoe uroe nyoe na troh keunoe? Aneuëk geutanyoe nyang ka baligh, ka wajéb jak Jumat. Geutanyoe ureuëng chik nyang na uroe nyoe dalam masjid nyang mulia nyoe, bak takira-kira peurasaan droe, aneuëk lôn nyang ka baligh, meulintée lôn, cuco lôn nyang ka baligh, apakah mereka juga sampai di sini? Na uroe nyoe sapat geutanyoe untuk menjalankan, yaitu keuwajéban nyoe? Atra nyoe hana payah tajeueng u likot. Peurasaan droe mantong, aneuëk droe teuh. Kira-kira neujak keunoe sapat geutanyoe uroe nyoe? Hana. Berarti geutanyoe adalah orang tua yang gagal. Hana hebat lam sidroe ureuëng chik apabila gagal aneuëk dalam masalah ibadat. Gagal mantong ureuëng chik apabila aneuëk hana lom jiteupeue seumayang. Gagal ureuëng chik apabila huköm-huköm Islam nyang fardu aneuëk gohlom na sajan jih. Nyoe gagal geutanyoe ureuëng chik. Bék tapike geutanyoe glah geutanyoe chik deungon seubat aneuk geutanyoe ka glah bak donya. Sering geutanyoe ucapkan, "Ilôn ka glah lôn. Aneuk lôn ka abéh lôn peukawen. Ka glah lôn, aneuk lôn ka tamat bak kuliah." Ka rumpok buet, itu sifatnya dunia. Aneuk teuh nyang ka tamat sikula nyan. Aneuk teuh nyang ka meurumpok buet bak donya, keureuja inoe keureuja idéh. Aneuk teuh nyang ka jimeukawen, nyang kira-kira aneuk nyan keutika hana lé hak ngon geutanyoe, apakah mereka itu bisa membaca Al-Quran? Quran na jeuet baca? Kira-kira seumayang nyang pukul nyan na glah seumayang nyan? Apakah berdasarkan ilmu salat mereka itu? Meunyoe hana, maka walaupun sukses aneuk secara dunia, tapi kita belum sukses secara agama. Rayeuk desya membiarkan keluarga, membiarkan yaitu ahli keluarga, aneuk peurumoh udeb dalam keujahilan teuntang agama. Apalagi aneuk hana meununtut ilmu agama, nyoe rayeuk desya. Aleuh droe teutab tabeuet, aneuk peurumoh juga hana ikot beuet. Tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan belajar ilmu agama adalah kabirah, dosa besar. Dosa rayeuk. Pakon dosa rayeuk? Pakon ilmu nyang penting that? Karena meunyoe kon deungon ilmu, nyoe ubena ibadat nyoe han geuteurimong lé Allah, han sah. Peureulée undang-undang jih. Sesuatu itu perlu undang-undang. Undang-undang geutanyoe nak sah taibadat adalah deungon ilmu. Han sép peukara ilmu, maka han glah tanyoe dalam ibadat. Han sah taibadat kiban. Walau itam dho teukeudeh bak tasujud, taibadat keupada Allah, tahajud na tabeudôh. Seumayang duha han tampri, tapi kon kareuna ilmu, nyan amalan nyang teutolak, han sah. Nyan barô seumayang, gohlom puasa tanpa ilmu, gohlom ék haji umrah tanpa ilmu dan sebagainya, maka sia-sia. Nyang keujeuet, sesuatu nyang kira-kira meuikat untuk sah sesuatu nyang laén, maka wajéb ateueh geutanyoe untuk, yaitu takeureujakan. Jak beuet, kareuna nyan adalah keuwajéban. Ikheun lé ureuëng, "Ilôn adak hana lôn jak beuet pun, meunyoe sikrek dua jeuet lôn." Tanyong bak ureuëng nyang siat, peue nyang ka jeuet nyan? Nyang sikrek dua nyan peue nyang ka jeuet nyan? Deungon tanpa belajar ilmu ka neupeugah jeuet-jeuet nyoe, peue nyang ka jeuet? Neukheun lé Nabi, "Al-ilmu bit-ta'allum." Ilmu itu didapat dengan cara belajar. La birahatil jasad. Kon tadapat ilmu deungon tajak éh-éh. Kon tadapat ilmu deungon geutanyoe hanya berfoya-foya, leha-leha. Santai saja, hana meurumpok ilmu deungon cara meunan. Al-ilmu bit-ta'allum, meurumpok ilmu teutap deungon belajar. Sekalipun ureuëng syik geutanyoe ureuëng alim, ulama besar, bila geutanyoe aneuk hana tabelajar, hana treun ilmu nyan. Karena ilmu itu bukan warisan. Ketika meuninggai ureuëng syik nyang malém, jitacok ilmu nyang geutanyoe beu-beu sapo aneuk, han meurumpok, hana lagée nyan. Nyang na pembagian warisan itu lewat harta. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah, maka meunyoe meunan, pike peue nyang keuwajéban droe seulaku geutanyoe umat Nabi Muhammad. Nyan tapike. Bék geutanyoe sibok. Sibok ngon buet droe teuh deungon keusibukan nyan, yaitu menghalangi geutanyoe untuk ibadat kepada Allah. Bék gara-gara geutanyoe, yaitu bak tamita harta, sibok bak mita harta, tinggal keuwajéban akhirat. Bak gara-gara tapeuturot donya teuh, tinggai yaitu akhirat teuh. Sia-sia akhirat gara-gara nyan. Buet droe teuh hana meunyangkot ngon ureuëng laén, teutapi deungon buet nyan yaitu tertinggal akhirat. Rugoe. Bék gara-gara bak tamita pangkat jabatan, pangkat droe teuh dan jabatan droe teuh tinggal, yaitu akhirat. Apalagi nyang tameuhabéh-habéh ngon atra gob. Sibok tanyoe ngon donya gob. Pat nyang na ipeuduek pameran, nyan donya gob. Inan sapat geutanyoe gara-gara donya gob. Peue mantong nyang sifat dunia milék orang laén. Inan sibok geutanyoe, sehingga geutanyoe tinggal untuk kepentingan akhirat. Kon le nyan, pat nyang na pertandingan bola, nyan kon peugah jeuet main bola. Inan meusapat ureuëng main bola sigohlom asa, tinggai asa ilée. Woe karab-karab mugreb, asa tinggai, mungken mugreb tan. Bahkan na nyang tan seumayang luho. Itu hanya untuk mengejar dunia. Na ladôm bak gara-gara, yaitu peutupat harta gob. Nyoe geutanyoe nyang keureuja bak gob. Nyoe kon hanjeuet keureuja bak gob. Pih gara-gara bak tamita harta gob, geutanyoe tukang peusapat harta keu gob. Takeureuja bak sidroe toke. Peue nyang keureuja, keureuja. Takeureuja bak gobnyan, peusapat péng keu gobnyan, peukaya gobnyan, tinggai akhirat geutanyoe. Itu sangat rugoe. Kon hanjeuet keureuja, keureuja bak gob jeuet. Asal halal, lumpat jeuet keureuja. Teutapi bék gara-gara geutanyoe bak talét, yaitu keukayaan orang laén, kita menyia-nyiakan akhirat kita. Nyan nyang rugoe. Kon le lé nyoe. Bak tapike keu gob. Tapeusapat harta keu gob. Tameujaga uroe malam. Meukeuseumayang kadang tinggai. Cukôp rugoe udeb nyang lagée nyan. Keumudian, bak gara-gara geutanyoe, yaitu bak tapeuék gob tamita jabatan pangkat untuk orang laén, inyan pun kadang-kadang leubeh lom tertinggal akhirat. Bak gara-gara gob ék caleg, tanyoe tim ses, tanyoe pendukung, nyan gara-gara nyan geutanyoe tertinggal akhirat. Meuseumayang tan. Na nyang tim ses meupaké ngon tim ses nyang laén gara-gara bak peusen caleg. Meunan cit bak peuék bupati gubernur meupaké ngon saudara. Soe yue nyan? Nyan gara-gara, yaitu bak peutupat, bak mita pangkat dan jabatan gob. Bupati sibeurangkat soe ék ju atas nama ka meunang. Gubernur sibeurangkat soe ék ju. Teutapi ingat, siapa pun yang jadi pemimpin, bupati, gubernur, itu adalah pemimpin geutanyoe masyarakat. Peue nyang ka karu lé? Nyoe baroesa, nyoe ka abéh. Tinggai preh ho sagai. Bék meupaké sare. Nyang baroesa ka lheueh tameugeusé-geusé, óh na iduek tim ses jih idéh minah geutanyoe, atawa bék tamong keunan, pakon na lawan. Apakah itu lawan? Apakah itu musoh? Jeuet keu musoh teuh gara-gara bak peuék gob, jeuet keu musoh tanyoe ngon sabe syedara teuh. Bahkan saboh gampông. Bahkan saboh rumoh, adoe aduen. Hanya gara-gara bak peuék gob, bak mita pangkat dan jabatan gob. Karu, putôh silaturahim, nyoe ka jeuet mumat jaroe keumbali. Bék tanyoe setiap 5 thon sigoe tameupaké, hana geuyue lé agama. Piléh peumimpin, piléh, silakan. Soe nyang keunong bak até, piléh. Tapi bék peugah hana paih atra gob. Geutanyoe toh nyang ka brat paih nyan piléh, atra gob paih cit. Teukeudi meunang atra gob, nyang gob piléh, geutanyoe peumimpin teuh sinyan. Peumimpin teuh. Karena nyang tapiléh nyan untuk memimpin geutanyoe masyarakat, geutanyoe rakyat. Tameulakée bak Allah, ho mantong nyang ka duek, nyang jeuet keu peumimpin geutanyoe, tameulakée bak Allah menjadi peumimpin nyang adil, peumimpin nyang selalu memperhatikan geutanyoe masyarakat. Nyan sagai. Igob ipai jijak kupi keudroe di calon bupati, calon gubernur, geutanyoe tapaké di gampông. Nyoe, yaitu gagal geutanyoe dalam masalah akhirat, hanya gara-gara perkara dunia, meuputôh silaturahim. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Akhé nyan nyang tapike lé tanyoe. Peue nyang gohlom sép bak geutanyoe? Aneuk teuh kiban? Apakah aneuk teuh ka mampu, ka sép dalam masalah fardhu ain, ka glah ngon fardhu ain? Gohlom. Jak peutupat aneuk ilée nak glah fardhu ain. Peurumoh teuh, na itôb ulée aneuk teuh nyang dara, na itôb, na ipakée jilbab. Hana, peutupat nyan lé rumoh. Bék geutanyoe nyoe lakée meuáh. Bak taék keu keuchik tameuhabéh-habéh untuk tapimpin siribée droe dalam masyarakat. Teutapi peurumoh teuh, aneuk inong teuh na meulhée, aneuk agam teuh mandua, na mandua, fardhu ain aneuk dah na glah. Peurumoh teuh mantong hana ipakée jilbab itulak luwa. Aneuk dara teuh mantong ipakée luwa keutat. Aneuk agam teuh nyang ka mantong jipakée luwa puntông. Ci pimpin mereka lé. Aci pimpin lé aneuk nyan, pimpin lé peurumoh teuh. Ka glah, silahkan geutanyoe untuk memimpin rakyat. Para hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka hadir di tempat nyang mulia nyoe selalu diberi taufik oleh Allah, istiqamah dalam masalah, yaitu ibadat. Bék tinggai-tinggai lé, yaitu sembahyang. Peugah bak peurumoh, meudoa keu aneuk, meudoa keu keuluwarga. Kiban tameudoa supaya aneuk dan keuluwarga tanyoe beuitem seumayang. Doa, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati." Nyan doa, "Rabbij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati." Ya Allah, ya Tuhanku, jadikan lôn dan aneuk keuturonan lôn, yaitu muqimas shalah, ureuëng-ureuëng nyang seulalu mendirikan salat. Nyan tameudoa. Tameudoa keu aneuk. Oh, uroe nyoe hana jak aneuk keunoe Jumat. Cuba. Ukeue beuhadir aneuk nyan. Karena untuk geulantoe geutanyoe watée tawoe bak Allah, nyang keu aneuk. Omset geutanyoe lheueh tawoe bak Allah, aneuk nyang lhée. Aneuk. Meunyoe aneuk saleh, geutanyoe akan aman untuk taéh lam kubu. Cukup aman. Aneuk nyang seulalu meudoa keupada orang tua. Tapi meunyoe aneuk hana saleh, i donya kan ka tatu'oh. Tanyoe tajak Jumat uroe nyoe, awai tajak, taduek bak saf peuet, taniet iktikaf. Saleuem seumayang Jumat, tabeudôh lom seumayang dua rakaat. Aneuk teuh ngon peurumoh teuh kadang hana seumayang. Nyang keujeuet neukheun lé Nabi lam hadis, sibeurangkat ho mantong nyang hana ibadat, maka bila jih tinggai lam saboh rumoh, maka rumoh nyan geuibaratkan oleh Rasulullah, geutamsilkan oleh Rasulullah, yaitu sebagai kuburan. Meunyoe kuburan, rumoh nyan sebagai kuburan nyang ditamsilkan oleh Rasulullah, di dalam soe nyang udeb nyan? Soe nyang udeb lam kuburan? Ka teuntée manyét. Soe manyét? Nyang hana manfaat keu akhirat, seumayang that, puasa han, hana keubaikan, itu adalah manyét. Padum droe manyét kira-kira rumoh teuh? Kadang si mandum teuh. Tanyoe keupala keuluwarga manyét, peurumoh teuh manyét, aneuk dara teuh manyét, aneuk agam teuh manyét, mandum manyét nyang lagi geutamsilkan oleh Rasulullah. Kadang-kadang tanyoe seumayang, peurumoh ngon aneuk hana. Kadang-kadang geutanyoe ngon peurumoh seumayang, aneuk hana. Kadang-kadang peurumoh seumayang teutôp, lakoe tan, meujampu ngon manyét di dalam. Maka, mari sama-sama, bék le dosa tapeubuet lam donya gara-gara meninggalkan kewajiban fardhu ain, maka mari geutanyoe sama-sama, yaitu tapeukuat iman. Bék gara-gara gadôh iman teuh, bék sampai gadôh iman watée geutanyoe bak Allah, yaitu gara-gara tinggai seumayang. Salah saboh, yaitu jeuet keu bukti, yaitu ureuëng gadôh iman watée maté, yaitu deungon meninggalkan salat, leubeh-leubeh salat lima waktu, teumasuk Jumat uroe nyang mulia. Para hadirin, mari sama-sama taajak aneuk peurumoh tanyoe untuk selalu yaitu beribadat kepada Allah. nyang hana glah lom teuntang ilmu, geujak aneuk. Lôn yakin lôn, dalam gampông nyoe, dalam keucamatan nyoe, lam pemukiman nyoe, ramé gurée-gurée, yaitu majlis taklim nyang geuseumeubeuet, jak ikot. Meunan cit geutanyoe keupala keuluwarga, jak ikot peungajian. Apalagi meunyoe na umum, na peungajian nyang neuasoh oleh ulama besar Aceh, yaitu Abati di Buloh, itu ulama besar Aceh. Roh keunoe bak teumpat geutanyoe geujak seumeubeuet. Cukôp syukur alhamdulillah, ulama besar hadir keu teumpat geutanyoe. Saboh keumuliaan, maka bèk tasia-siakan watèe nyan. Peue mantong nyang kira-kira hana keu-udhur hadir, jak cok ilmu bak ulama seulagi ulama itu masih ada. Aji kalon, lam 2024 nyoe, ka padum droe ulama neuwoe bak Allah. Nyang peurtama, lam buleuen 2 bèk na salah lôn tuan, Walid bin Seulimum neuwoe bak Allah. Keumudian, padum buleuen keumudian, neuwoe bak Allah, yaitu Abu Keumala, Abu Muhammad Amin di Keumala. Keumudian, beurikutnya, neuwoe bak Allah, Ayah Sop di Jeunieb. Keumudian lom, neuwoe bak Allah Abu di Langkawi. Lam padum minggu likot, neuwoe bak Allah, Allahyarham, yaitu Abuya Abdussalam Al-Ghalibi di Aceh Barat Daya. Ramé ka ulama-ulama geutanyoe neuwoe bak Allah. Maka, seulagi na padum droe teuk gurée-gurée geutanyoe, ulama geutanyoe, ikuti mereka. Mungkin hanya inoe nyang dapat lôn sampaikan. Bila ada kekurangan, kejanggalan, nyoe mohon untuk dipermaafkan. Mari sama-sama geutanyoe dalam tamong dalam limong boh rukun khutbah. Apabila na kekhilafan, kesalahan, nyoe mohon untuk ditegur. Bila terjadi kekhilafan, kesalahan kembali, nyoe mohon untuk digantikan. Dan pat-pat mantong lôn tuan khutbah, sigohlom lôn bacakan muka khutbah, nyoe lôn pugoe ureuëng ilée. Kadang-kadang na lam sagoe ka teungeut, nyoe mari sama-sama tadeungoe khutbah. Walau hayeu that ureuëng peugah haba dalam mau'izah, keutika hana tadeungoe khutbah watée geubaca rukon, nyoe han sah Jumat, walau hayeu that ureuëng haba. Maka nyang teupeunténg sama-sama geutanyoe tadeungoe limong boh rukon dalam dua khutbah. الحمد لله، الحمد لله الذي أكرم بني آدم على سائر المخلوقات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي لا معبود بالحق في الوجود إلا إياه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.